Para kamo makabati. Upay nga kulop ha iyo ngatanan. Para han mga diri nakilala ha akon, ako ngay-an hi Paul. Adi ako yana ha iyo para pagsumat han pulong han Diyos. So, actually, ikapira ko na pagkanhi dinhi, ikatulo na, oo. So, amo ito nga kuan, may-ada la kita para mga bag-o pa la, may-ada ngay-an kita tinatawag nga Bible study. So, maupay nga maghatag kita hin panahon para ha Diyos. Kay makuri tawo nga waray hiya panahon ha Diyos. Di ba? Kay natuod ako, usa na ito nga rason, maaram man kita yana nag-viral ha Tacloban, an didto ha San Jose, di ba, mga kabataan. Kay tungod man gud nga waray panahon hira han pulong han Diyos. So, kun ano na la nga mga kanan panulay nga buruhaton an ira nahunahunaan. So, amo ito it makuri pag waray kita panahon ha Diyos. Okay? So, yana, an lumabay nga semana, napag-istoryahan naton parte han pulong han Diyos. O, an Biblia. Hin-o na dinhi nagbabasa han Biblia? Waray. An mga, oo, naghatag ako. Oo. Waray ka magbasa? An dinhi, ikaw, nakabasa ka? Waray pa. Para niyo makabasa kamo ka, ay, ato, di pa naintindihan. Tagalog adto, ano? Ha? Ano na ginhatag ha iyo? Tagalog? Ah, Tagalog. Okay, okay. So, para waray panibay, kabalaka, mabilin kita hin Bible nga Waray-Waray liwat para iyo, okay? Ikukuanon ta ito, ya. So, yana, amo ini, ano na nga semana, nabaroan naton na an Biblia, an ini nga kasuratan, gininhawaan han Diyos. Kay siring nga gininhawaan han Diyos, tikang ini ha Diyos. Okay? Amo ini, amo nga tinawag hiya nga baraan nga kasuratan, kay tikang ini ha Diyos. Ngay nasiring an aton pulong han Diyos, ini hiya nagagamitan. Okay? Nagagamitan ini nga pulong han Diyos. So, yana, usa nga paggamit han pulong han Diyos, pagtukdo ha aton, pagsaway, pagtraining, ngan pagtadong han sayop. So, amo ito siring ko pa kanina, makuri an tawo nga waray oras han pulong han Diyos, kay nadadaog hiya han kanan panulay. O, ano to nga, kuan, natabo han San Jose, han kabataan, nga shooting incident, usa ito nga impluwensya han kanan panulay gihapon, di ba? So, usa ito namatay dyan, na akong inaanak. Taga Hinulugan, an Daso. An iya usa kan Dan Regala, an sapit kan Nico, amo namatay di kan Nico. An duha kan, kuan, ginpuso na kadungo, pigad an hapa. Didto nakaduha kan Dan Red. Kay kun waray makahapa, patay, patay niya. Kay usa la, igo din kan Nico, kuan. Hindi na, kay, manually, ya. Amo ngani nga kuan. Amo ito na namon grupo ha Transformer, baga nagkaada kami ha amon kasingkasing nga pati gihapon mga kabataan, tutdoan gihapon hira han pulong han Diyos. Kay makuri kasi nga na an tawo diri nakakabati han pulong han Diyos, diri natututdoan, so, nadadaog hiya han kanan panulay. Yana, ipapadayon ko la naton nabaroan, madali la ini, ha. Ha 2 Timoteo, Kapitulo 3, bersikulo 17. Naistoryahan naman naton an 16. So, ay, na, ni, ikaduha nga Timoteo. Anay, ha? Nga Biblia. So, nasiring didi ha ikaduha nga Timoteo, Kapitulo 3, bersikulo 17, para an tawo han Dios magin hamtong ngan andam para ha pagbuhat han ngatanan nga maupay nga buruhaton. So, an iya ini lumabay nga bersikulo, an 16. Nasiring didi han bersikulo 16, an bug-os nga baraan nga kasuratan gininhawaan han Dios ngan nagagamitan para ha pagtutdo, para ha pagsaway, para ha pagtadong han mga sayop, ngan para ha pagtraining ha pagkamatadong. 17, para an tawo han Dios magin hamtong ngan andam para pagbuhat han ngatanan nga mga maupay nga buruhaton. So, ano ba an karuyag sidngon han hamtong? May-ada ba didi makabaro? Makabaro kan pulong han hamtong? Maging hingpit. Kumbaga ha English, bagan hamtong ba, matured, maging matured. So, yana, an pulong han Dios, amo niya, tikang ini han Dios, nagagamitan para pagtutdo. So, yana, kon kita, nagbabasa kita han pulong han Dios, namamati ngani kita han pulong han Dios, o Biblia, namamati kita han tutdo han Dios. Di ba? Kay ano, ini kasi nga Biblia, pulong ini han Dios. Sanglit kon nagbabasa ka han pulong han Dios, nagbabasa ka han mga tutdo han Dios para ha pagigin matadong. Kay diri kita makakabaro kon ano, paano kita magigin matadong kon tikang la ha aton panhunahuna. So, sanglit iya ini ginhatag han Biblia. Waray kita kapas pagbaro han paano kita magigin matadong kon tikang la ha aton kalugaringon, kay mga makasasala kita. Ada kita ilarom han sala. So, an Dios la an makakatutdo ha aton. Yana nasiring ngadi, para an tawo han Dios magin hamtong. So, yana, igintututdo han Dios an iya mga tawo, kay an iya panuyo, magin hamtong hira, magin hingpit. Kumbaga, ha English ini, magin kompleto, magin matured. Kon ha prutas, magin hinog. Okay? Amo ini an panuyo han Dios. An iya panuyo, kay ano niya ginhatag ini nga kasuratan, para an iya mga tawo magin hamtong, magin matured. Kay ano niya gusto magin hantom? Ngan andam para pagbuhat han ngatanan nga maupay nga mga buruhaton. Kon an tawo han Dios magin matured, andam hiya buhaton an mga buruhaton parte ha Dios. Kay diri magigin andam an usa nga tawo kon diri matured. Di ba? Pananglitan mga estudyante, kon waray umagi hira han first year, maagi hira second year, third year. Tapos matake hira han board, kuwan pa hira, ano pa hira, ma-apprentice. Di ba? So, para ano? Para pagiging engineer nira or architect, andam hira. Sa amo gihapon ini niya, an tuyo han Dios ini nga Biblia, an iya mga tawo, gusto niya magin hamtong para andam han mga buruhaton. So, ako yana, diri ko ni, kumbaga, diri ako kaya magsumat ha iyo han pulong han Dios, kon waray ako mag-aram han pulong han Dios. Kon diri ako nagbabasa han pulong han Dios. Yana, kon diri ka nagbabasa han pulong han Dios, diri ka nag-aaram parte han pulong han Dios, diri ka liwat makakasumat ha iba parte ha Dios. Kay ano? Kay diri ka man nagbabasa ngan diri nag-aaram parte sa Dios. Di ba? So, paano ka makakasumat ha iba kon diri ka nagbabasa han Biblia, kon diri ka nag-aaram? Kay yana, amo ini gusto han Dios, may-ada sugo ha aton han Dios. May-ada kita mga buruhaton dinhi ha kalibutan. An usa ini nga buruhaton dinhi ha kalibutan han tawo han Dios, pagsumat han pulong han Dios. Usa ito nga pulong han Dios an maupay nga sumat, an katalwasan. So yana, paano ka makakasabot han katalwasan? Pinaagi han pagbasa han Biblia. Diri ka makakasabot, diri ka makakabaro han katalwasan kon diri ka nagbabasa ngan diri ka nag-aaram han Biblia. So, amo iton pagdasig ha aton. Gusto han Dios magin hamtong ka, gusto han Dios magin matured ka. Paano nagigin matured an tawo niya? Ini nga pulong han Dios. Diri ka magigin matured nga tawo han Dios kon diri ka nagbabasa, diri ka nag-aaram. Yana, kon diri ka matured, diri ka andam pagbuhat han mga buruhaton parte ha Dios. Okay? So, amo ito an gusto ha aton, han aton Dios. Amo an rason kay ano niya iginhatag ini nga iya pulong. Gusto niya magin matured kita ngatanan didi. Okay? So, amo la ito, may kadugangan ka, Architect? Sige. Stephen. Oo. Sir, iyo, kinahanglan nga diri kamo mamatay na ako, nga naton mga diri ko pinaya ako, no? Kinahanglan naton nga duha, Stephen, tawgon naton ni Lord. Kita ngatanan, mamamatay, uri-uri la. Kay pagsiring ka, mamamatay kita ngatanan. Diri pa ila, or mauna hi Lord, pagbalikan ni, or kita mauna mamatay. So, at least, kon masalba kita, may kita tulong han Ginoo, ito ini grupo, salvation, nakakatuwa an salvation niya, hindi pa matututuan, no? Basic pala ini. Kung matutuan na ka salvation, ito lang yung tingnan nga mga balaod ito, para sa mga duha, Stephen, ha? Mga tayo ito mga salvation. Oo. Oo. Kuan, amo to nga, bangin next week magtikang na kita nito. Oo. So, para diri ito maamon kuan. So, kuan, si Pastor Paul, para nga talaga. Makuri man ito kun namatay na ako, kung kita, kuan, kung aircon ba, aircon. Mapatupatunduro, mapatunduro, kuan. So, baga, sabi ko, pag nag-sale na, kuan, pero dito, aircon. Kami nga, di kami nagpaparaso diri. Di ba? Kaya mo, itong kamatay, doon wala, ito mga nagmatay, diri nga, ano, diya, ambot na, kung magbago diya, magbago diya, Lord, masalba niya pa sila niya, yan po, pero, yan na, yan ang panahon, di ba, sigurado ako, yan, wala ko na ito, wala, hindi, wala, hindi ako. Oo. Ito yan, mga talayan ng Grabe sa pagbato. Kailangan ko rin ito, kuan, ibang kuan, kantor. So, next time, bangin makakuan na kita sa dito. Yes, oo. O, kanon tayo ito. Kaya klaro. So, kailangan mo tayo, hindi ka muna kaintindi. Kaya na, next pa po, kaya na, Yes. Yes. Tulo pala, oh. So, kung sige-sige an Sabado, kung mga maayo na ka, mga bubuhat kami, diri pa, may mga pahandom na kami. Sa na kami. Sa na kami. So, sige ako pinakasasala, itong kuwan nito, kamatayon nito, itong premyo nimo. Kamatayon premyo nito. Mga sige ako pinakasala. Paskuhan na nga, no, ano na nimo nga. May mahal nga upayo mga sentence. Di ka naging, wala mo naging bubuhat sa lang na ito. Di ba? Ito yung naging bubuhat nimo nga. Mga mawat ka, diri mo. Yung mamumuyayaw ka. Kinahanglan, pag-iiwanay, kalugarin, dalahan niyo, parang sigarilyo kamo yana, mani-mani. Pagkatalo ninyo, lawas na mga upay. Para buhay ko kaya na, ayaw na ito pag-inubuan, dili na ako kaya magparaginam ka, Pero ganun. Oo. Moderate. Oo. Kaya ano, kung hubog ka na, ito, wala itong mga upa na yun, nakakadisgrasya, nakakadisgrasya. So, amo ito mga kinahanglan, isipon niyo, pinakamaupay nga, hindi mo hapon. Makukonsensya na ako kung nahibalo na kamo itong katuluan na itong Bible. So, next one, Saturday, amo gyapon kita, ha? Yes, sir. Oh, i-review ko lang kadali. Okay, okay. Mura pa man, mura pa. Oh, review ko lang kadali, ha. So, amo ini an kasuratan, An panuyo ini para ini han mga tawo han Diyos. Hin-o ba tawo didi han Diyos? Tanan, di ba? So, ini, nasiring an pulong han Diyos kanina naton ginbasahan, ha ikaduha nga Timoteo 3:17, para an tawo han Diyos magin hamtong. So, yana, an purpose hini nga baraan nga kasuratan, para magin hamtong kita. So, unta diri kamo mag-undang han pagbasa ngan pamati han pulong han Diyos. Kay mag-undang ka ngani pagbasa ngan pag-aram han pulong han Diyos o pamati, diri ka magigin hamtong, diri ka magigin matured. Ano ba it Waray-Waray it matured? Hingpit, basta nagpangaram, hingpit, di ba? O, diri ka ma-level up. Okay? Diri ka ma-level up kun diri ka magbabasa han Biblia. An panuyo han Diyos kay ano niya ginhatag an iya kasuratan, kay gusto niya an iya mga tawo mag-matured. Okay? Gusto niya, diri, nadiri an Diyos na an iya mga tawo magin arogante parte ha iya. So, diri kita magigin arogante parte ha Diyos kun maghahatag kita han oras para han pulong han Diyos. Okay? Amo ini an panuyo hiya. Ngan may-ada kita, may-ada niya ginpapabuhat ha aton nga mga maupay nga buruhaton. Diri ka mababaro kun ano an ginpapabuhat ha imo han Diyos kun diri ka maghahatag hin panahon para han pulong han Diyos. Nagets ba hiya? So, amo ito ginsiring ni Brother Monching, tanan kita dinhi mamamatay. Yana, kun mag-atubang ka ha Diyos, diri ka na maaram kun ano niya kaburut-on, di ba? Ba, makarawod ito hiya. Bagan recitation. Gintawag ka nimo teacher, waray ka mag-study, waray ka magbasa, nagigin pataraw-an ka, di ba? So, nagigin makarawod. Amo gihap it atubangan han Diyos. Kun kita, mag-atubang kita ha Diyos, nga diri kita nakilala ha iya, diri kita maaram an iya kaburut-on, makarawod. Di ba? So, sanglit habang aadi pa kita kalibutan, may-ada pa kita, nakakagmata pa kita, pagbasa kita han Biblia para makilala naton an Diyos, ngan para gihap ini ha aton. Di ba? An iya panuyo para kita magin matured, mag-level up. Di ba? Parte han pagrelasyon naton han Diyos. Okay? So, ini hiya, katikangan pa la ini hiya, basic pa la ini hiya. So, yana, okay la mag-ampo kita. May-ada kamo pakiana or komento, clarification? Waray? Waray, sige, mag-ampo la kita. Diyos Amay, damo nga salamat hini nga takna. Salamat han pagtirok ha amon dinhi. Salamat han maupay nga biyahe. Salamat han imo pulong nga imo ginpabati yana ha amon. Nabaroan namon na ini nga Biblia, amo ini makakabulig ha amon na magin matured it amon pagigin Kristohanon, pagigin imo tawo. Inaampo ko, Diyos, nga an kada usa buligan mo, tagaan mo an pag-intindi han pulong han Diyos, ngan sunod nga semana, ikaw magbendisyon ha ira. Pati gihapon kan Architect Monching, ikaw maghatag ha iya hin maupay nga lawas, ngan safety nga biyahe, ngan makusog nga relasyon, ngan pagtuo dida kan Jesus. Dayawon ka, waray katapusan, ginaampo namon ini ha ngaran ni Jesus, namon Manunubos. Amen. So, God bless. See you next week. So, adi na.